60 шықәса иреиҳауп абызшәа аҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа аԥсуа ҭҵаара инапы алакуижьҭеи. Иара иԥсҭазаара зегьы абызшәа аҭҵаара иазикит. Аҵарауаҩ излаиҳәо ала, уи машәырны иҟамлаӡеит. Иаб Ҟасҭеи джәабжьҳәаҩын. Лассы-лассы аҵарауаа дуқәа иҭаалон, иҿцәажәон. Шоҭа Арсҭаа иакәзар, уаха шаанӡа дмыцәаӡакәа урҭ дырзыӡырҩуан, интересс иман. Хымԥада, уи анырра ҟанаҵеит. Абри ашкол санҭаз нахыс абри интерес исыман, абри абызшәақәа иалкаан абызшәақәа. Интерес исыман абарҭ адыргақәа ахьгылоу аҿарҵә иоума, акәаԥ аума, абри изгылоу егьи ҳәа, саб жәабжьҳәаҩын. Саныхәыҷыз нахыс инаркны исаҳауан, иазыхәымҽхан, ҳанааилатәалакгьы аҭаацәа дуун, ааҩык ахәыҷқәа ҳаҟан, ҳанду дыҟан, ҳаб, ҳан, егьи, ажәакала, аҭаацәа дуун. Ххьа анаҳфалак, егьилак ашьҭахь ҳанааилатәалакгьы аԥхьарца аирҳәон, еиҳарак абарҭ Нарҭаа ражәабжьқәа. Баграт Уасил-иԥа, Инал-иԥа, Шалуа Денис-иԥа, абарҭ лассы-лассы илеиуан, саб иҟны иҿцәажәон, ирыҩуан убра ииҳәоз ажәабжьқәа. Урҭгьы сшыхәыҷыз нахыс избон, исаҳауан, уигьы интерес исыман. Усҟан нас схәыҷын, егьа умҳәан, абри зегьы ҵакыс иамоу инагӡаны исыздыруамызт. Иара ус бзиа избон, аха нас абарҭ аҭҵаарадырҩцәа дуқәа, абри интерес изыркуеи, абри изырнырҵуеи, егьи ҳәа убыс сазхәыцуан, да, сырмазҵааит, аха сазхәыцуан. Убырҭ зегьы нас ҿырԥшыганы иҟалеит. Шоҭа Арсҭаа диит Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭа, хәажәкыра 10, 1930 шықәсазы. Иара иахьизҳауаз ҭаацәа рацәан, ааҩык ахәыҷқәа ыҟан. Зынӡагьы имариамызт урҭ аамҭақәа. Ақыҭаҿы аусқәа рацәан, аџьабаа рыман, аха аҵара усгьы аганахь инхомызт. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа 6 шықәса ихыҵуан ашкол данҭалаз, азныказ иқәра маҷуп ҳәа дрыдрымкылеит, аха иара еиҳабацәа дрыцны ашкол ахь дныҟәон. Аибашьра ду ашьҭахь аус зуаз маҷын, ахацәа зегьы ықәыргеит, аҳәсеи ахәыҷқәеи мацара аанхеит. Нас абри аҭаҭын рацәаны иҳақәырҵон, десынк аҭаҭын ҳақәырҵон, ахәыҷқәа ыҟоуп, иҟарҵааит ҳәа. Убри аҭаҭын аиҭаҳара, аҽакра, адынара, абри зегьы ҳшыхәыҷқәаз ҳаҿын. Абас ҳхы ларҟәны аҭаҭын еиҭаҳҳәон гектарк, аӡы ақәҭәаны егьины ишыҟарҵоз еиԥш, ҳхәыҷқәа нахыс ишԥаҟаҳҵо, усҟан иҟоумҵар ҟалаӡомызт, иҳақәырҵеит аплан, иҟаҳҵар акәын. Нас уи аҭаҭын арыԥхра, арҩара, егьи абри зегьы ашкол ус еиҳагьы убри анхамҩа, ақыҭанхамҩа ус убри ҳадырцылон ахәыҷқәа. Иара ус ашәҟәы шәамԥхьан, шәурок шәымҵан ҳәа рҳәаӡомызт ҳани ҳаби, аха иахьцалакгьы аус ҳамур ҟаломызт. Ашкол даналга иҩызцәа гәыԥҩыки иареи Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет иҭалоит. 1955 шықәсазы афилологиатә факультет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша даналга ашьҭахь, иҵара иациҵоит Қырҭтәылатәи ССР анаукақәа ракадемиа иаҵанакуаз абызшәадырра аинститут аспирантураҿы. Уи иара зынӡагьы игәы иҭамызт. Даҳазырԥхьоз Ламҭатиӡе ҳәа даҟан академик. Уара, лҳәеит, аспирантураҟны унҳажьыр ҳҭахуп, лҳәеит, аԥышәарақәа уҭироуп, лҳәеит. Аспирантура сҭалап ҳәа сгәы иҭаӡам, ус сзыҟаҵаӡам, ус иалкааны аҽазыҟаҵарагьы саҿӡамызт, ишԥаҟало сҳәан. Уи егьаурым, иуҭиуеит, лҳәеит, иудыруаз схоит. Ибзиоуп, сҳәеит, нас иҟасҵоз, саагылт иара уа. Нас аԥышәарақәа хәыҷык акы снаԥхьа-ааԥхьеит, аха ирласны аԥышәарақәа ҳҭир акәын. Абри Қырҭтәыла академиа аҟны абызшәадырра институт ҳәа убра иҟоуп, убра аԥышәарақәа ҳдырҭиит. Нас атема сылҭеит Ламҭаҭиӡе, арлахәыр аԥсуа бызшәаҟны ҳәа иҭҵааӡамызт, убри кандидат диссертациа ҳасабла иуҩыроуп лҳәеит, ибзиоуп. Ну, уа иӷәӷәаны ҳазыҟарҵон, есымчыбжьа аҳасаб рба лысҭон, мчыбжьык исҵаша, сзыԥхьаша аспециалтә ҭҵаарадырратә литература сылҭон, убри анализ ҟаҵаны, аконспект ҟаҵаны иҩны иаазгар акәын. Абас есымчыбжьа отчет ҟаҳҵон. Нас адиссертациагьы аус адызулон, арахь акомандировкақәа сырҭеит Аԥсныҟа, уахь сныҟәеит, егьит, аматериал еизызгеит, ажәакала, уа сшыҟаз салгеит, адиссертациа зҩит. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа акандидаттә диссертациа ихьчеит 1961 шықәсазы. Уи аусумҭа иман Аԥсуа ҭҵааратә институт ашҟа дымҩахыҵит. 1958 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Уи атема сара иалсымхӡеит, исҭахӡамызт. Избан акәзар, асинтаксис абызшәаҿы зегь реиҳа иуадаҩу аҟәшоуп, ицәгьоуп дара. Убри аҟнытә исҭахымызт, аха снапхгаҩы Ламҭаҭиӡе абри имариоу даҳәоу апроблема абри ҭуҵаароуп лҳәеит. Абри имариоу уҳәо апроблема уи имариоу ахьӡуп, аха асинтаксис зегьы иара иаҵанакуеит. Еилоу ҳәоу ҳәа иҟоу имариақәа еицуҵар еилоу уоуеит ауп, имариоу ҳәоуп асинтаксис зегьы ахьагәылоу. Ари сара 10, 15 шықәса саҿны, нас исылымшар агь сылҵуам, даҽак сышәҭ, ари сымч ақәхом сҳәеит. Умч ақәхоит, умшәан, лҳәеит, ари иҟаҵам, кьыс уамаӡам, иҭҵаамзар ҟалом, иҭуҵаароуп, лҳәеит. Нас иҟасҵо, уажәы анапхгаҩы исыдылцалеит, ибзиоуп, нас иалҵуазар збап, сҳәеит. Убыс ишьҭысхит абри атема. Шоҭа Арсҭаа 10 шықәса инарзынаԥшуа аус адиулон идоктортә диссертациа имариоу аҳәоу апроблема аԥсуа бызшәаҿы атемала. Аҵарауаҩ ибзианы еиликаауан уи иахьынӡауадаҩыз, имаҷымкәа имҩаԥигеит аҭҵаарақәа. Иусумҭа анахиркәша ашьҭахь, усҟантәи аамҭазы аҭҵаарадырраҿы ишьақәгылаз аԥсаахрақәа ирыхҟьаны, уи ҿыцны иҩыр акәхеит. Изҩыз адиссертациа мап ацәысымкыр амуӡеит. Ҿыц, избан акәзар, ахырхарҭа ҿыц ҟалеит атеориаҿы, даҽакала асинтаксис иара ус аграмматика бызшәа ҭырҵаауа иалагеит даҽа теориак ала. Ус ианыҟала, саргьы уахь смиасыр ҟамло ус сҭагылеит. Нас саалаган аханытә салаган, еиҭа убри атеориа ҿыц ала, ажәакала, аҩра салагеит. Ну, ажәакала, изҩит, салгеит, иаԥхьеит, лара снапхгаҩы Ламҭаҭиӡе лхаҵа Рагава ҳәа дыҟан, убри напхгаҩыс дсыман абни адоктортә диссертациа, даԥхьон иара, исеиҳәон иагу иабзоугьы, абас. Ажәакала, уи зҩит, салгеит, исхьчеит. Усҟан убыс иҟан, абри акандидаттә диссертациагьы иҭыҵаанӡа иухьчар ҟалаӡомызт, иҭыҵыр акәын. Уигьы анҭыҵоуп ианысхьча, аригьы иҭыҵит Қарҭ ауниверситет ааны, уигьы исхьчеит. Аҭҵаарадырра инаваргыланы 50 шықәса инареиҳаны ааӡара аус инапы алакын Шоҭа Арсҭаа. Астудентцәа дырзаԥхьон алекциақәа аԥсуа бызшәазы. Аҵарауаҩ иажәақәа рыла уи иара изы акыр аҭакԥхықәра ацын. Иазгәаҭатәуп Шоҭа Арсҭаа инапы злакыз аусқәа зегьы ԥсыцқьала, ламысла дышрызнеиуаз, аханатә уи ихазы ишьақәиргылаз ԥҟарран. Саныхәыҷыз нахыс бзиа избоз аусура, убри ала сцеит. Алекциа аԥхьара, уи ахәыҷқәа рааӡара мчыла аӡәы иҟаҵа ҳәагьы сыдицаломызт, аха сара убыс исҭахын, ҳара ҳастудентцәа ауниверситет аума, аинститут аума иалго, рҩызцәа, рықәлацәа иреицәамкәа, егьырҭ амилаҭқәа, иаҳҳәап, ирацәажәозар, ирԥылозар, убра рхы иақәиҭны, дара раҟара даргьы ирдыруа, аԥсаҟа иаҵамхуа, убыс адырра роур сҭахын, убри аҟнытә Уи сасыдагьы арҵаҩцәа ыҟан, аха саргьы исылшоз ала убри саҿын, ишысҳәаз еиԥш, 56 шықәса убри алекциақәа рыԥхьара саҿын. Иааидкыланы Шоҭа Арсҭаа 40 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа ҭижьхьеит. 1968 шықәсазы аԥсуа бызшәа аграмматика урыс бызшәала иҭыҵуеит. Иара дравторуп аԥсуа ҵараиурҭақәа рзы иҭыжьу аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәеи ацхыраагӡақәеи. Ирацәоуп еиуеиԥшым астатиақәа, апубликациақәа, амонографиақәа. Апединститут ала апрограмма ҟаҳҵеит аԥсуа бызшәа. Апрограмма ашьҭахь, апрограмма иақәыршәаны арҵага шәҟәы, алитература ҳхы иархәаны арҵага шәҟәы ҭҳажьит. Уи 1966 шықәса рзоуп ҳәа соуп изласгәалашәо. Уанӡа алекциақәа убыс сҽырзыҟасҵон уахынла, аматериал еизганы, алекциа уаҵәтәи иҩны, нас снеиуан алекциахь. Убыс мацара сахысит. Избан акәзар, ани иҭҵаамз ахәҭақәа, аграмматика иҭҵаамз ахәҭа ааныжьны, уахысны, егьи уаԥхьар ҟалаӡом, алекциа уанаԥхьо, еидкыланы афонетика инаркны асинтаксис аанӡа ак бжьамыжькәа уаԥхьароуп. Ак бжьамыжькәа иҭҵааӡам узыԥхьо ишԥаҟоу, убри аҟнытә ус иҳақәшәеит, аҭҵаарадыррагьы ҟаҳҵо, еиҭаҳҵаауа, нас алекциа аҟны ианаҳго. Ахәбатәи акласс атәы арҵага шәҟәы Хәыхәыт Бӷажәба Соломон-иԥеи сареи, Аршба Нели, абарҭ иҳадырҵан, ахәбатәи акласс атәы уи ашәҟәы ҳаҩит, апрограммагьы ҟаҳҵеит. Уи ашьҭахь аабатәи, ажәбатәи аклассқәа рзыҳәа аморфологиагьы асинтаксисгьы, абри зегьы еицҵаны ҳалагеит. Зегьы иаҳдыруеит ҳхатәы бызшәа ашәарҭара иҭагылоу абызшәақәа рахь ишаҵанакуа. Ҳҵарауаа ракәзар, уи акырынтә иазгәарҭахьеит. Иахьынӡарылшо уи аус адырулоит. Аха еилкаатәуп абызшәа аҵара аҭаацәа рҟынтә ишалаго, егьырҭ имҩаԥырго аусқәа зегьы шацхыраагӡо. 60 шықәса инарзынаԥшуа абызшәа аҭҵаара, уи арҿиара знапы алаку Шоҭа Арсҭаа акырӡа игәы инархьуеит ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Ашкол аҿы ахәыҷқәа рхатәы бызшәа ддырҵоит ҳәа ирҳәо уи башоуп. Ахатәы бызшәа аҩноуп иахьырҵо. Ахәыҷы дшыхәыҷу нахыс, дани нахыс иаҳауазароуп ахатәы бызшәа. Избан акәзар, ишәымдыруеи, абызшәа аҟны уи алоуп ацыбжьыҟақәа: ҟ, ҵә, там, зҳәара цәгьоу, артикулиациа. Дшыхәыҷу имҵар, дандухалакгьы абри артикулиациа изыҟаҵаӡом, иауӡом, нас с акцентом ишырҳәо еиԥш, акцент аҭаны абас дцәажәоит, хәыҷык идырҵаргьы. Убри аҟнытә абаҳча, ахәыҷқәа рбаҳча аҟынгьы уагьы абызшәа дырҵоит ҳәа излауала дырҵоит, аха аҩнынтә иҵаны ианымааи, уагьы абызшәа ишахәҭоу еиԥш ирызҵом, ашкол аҟынгьы ирызҵом. Ашкол аҟны идырҵар ирылшо убри ауп, аҩра аԥхьара. Аҩра аԥхьара. Нас хәажә-быжәк ацәажәаратә бызшәагьы зҳәаз еиԥш маҷ-саҷк. Аха уи абызшәа идыруа даанагаӡом. Абызшәа идырра азыҳәа абызшәа иамоу абеиара зегьы ажәар нагӡаны ажәақәа идыруазароуп, ажәаԥҟақәа идыруазароуп, ажәа ԥшӡақәа иалоу ажәа еицааирақәа идыруазароуп, данцәажәо ихы иақәиҭны убарҭ ихы иаирхәаратәы. Убыс идыруазароуп. Алитературатә бызшәа ҭырҳәцааны идыруазароуп. Иуадаҩыз аамҭан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа. Аиааира анаҩсангьы ишьақәыргылатәхаз рацәахеит, иара убас иҟаҵатәын аҿыцлагалақәагьы. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ҵакыс иамаз ибзианы еиликаауан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара. 1997 шықәса рзы уи аус инапы ианҵан Шоҭа Арсҭаа, иара дагьалхын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахадас. Изакәи, аинститут аҟны санааи, ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, ауниверситет аныҟала ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, академиа аҟны ҿыц зегь ҟаҵатәхеит. Хықәкыс иамаз убри акәын, ишахәҭоу еиԥш, ишахәҭоу еиԥш, ҭҵаарадыррала, абызшәагьы ҭҵааралагара, алитературагьы, афольклоргьы, зегь ажәакала аԥсуа ҭҵаара абри академиа ишақәнаго еиԥш, абас иҳаракны иҭҵаатәуп ҳәа убас ҳаԥхьа иқәыргыланоуп абри академиа ахҭарагьы шыҟалаз. Иҳәатәуп, академиаҿгьы аиҿкааратә усқәа инадыркны зегьы инапы ишыҵихыз Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа. Усҟан аинститутқәа зегьы еидкылатәын, иазхомызт академикцәа. Ишьақәыргылатәын аус зларуаз аплан, ишьақәырӷәӷәатәын аԥҟаԥҵа, атемақәа. Ажәакала, аамҭа маҷ иалагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аус хацыркын. Аԥсны ирацәаны аинститутқәа, аҭҵаарадырратә институтқәа ыҟан, Москватәи аинститутқәа рфилиалқәагьы уҳәа, афилиал адагьы абри аексперименталтә патологиа ҳәа иҟоу убри, как Всесоюзный институт научно-исследовательский уи ыҟан, физико-технический ыҟан, гидрофизический ыҟан, аԥсуа ҭҵаара ыҟан, аԥсуа институт ыҟан, ақыҭанхамҩа иатәыз алабораториақәа, агьи уҳәа урҭгьы рацәаны иҟан, абарҭ зегьы еидҵатәын. Владислав Григори-иԥа указ ҟаиҵеит, абарҭ зегьы аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа зегьы еидҵаны академиа иаҭазааит ҳәа. Хәба-хәба шықәса апрезидент, хәышықәса ҳәа далырхуан. 15 шықәса акыр нрыцны, убра сахагылан президентс аус зуан. Нас мап скит, аԥшьбатәи алхра анықәгыла, уаҳа сылшом сара, уи уахьынаԥшуа иуздырӡом, даара ихьанҭоуп аусура, даара ихьанҭоуп. Шоҭа Арсҭаа ианашьоуп аџьа аветеран ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара убас Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аҳаҭыртә хьӡы. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ишәҟәы аԥсуа бызшәа аграмматиказы афилологиа ахырхарҭала ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аиҩызара. Иахьа аҵарауаҩ аԥсуаа рҿы ишырҳәо еиԥш, ақәра бзиа дҭагылоуп. Шоҭа Арсҭаа ирацәоуп аԥхьаҟагьы иҟаиҵаша, аус рыдиулоит акымкәа иҭыҵран иҟоу ашәҟәқәа. Схы ԥхьаскуагьы уа макьана сыҟам, иаҳа-иаҳагьы иӷәӷәаны аусура сықәшәеит. Абри аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан нас аԥсуа грамматика убри атом рацәала аҩра ҳаҿуп. Академическая грамматика ҳәа иҟоуп, академиатә грамматика, иҳамҩӡацт макьана, иҟаӡамызт. Убри хә-томкны иааҩырц ҳагәы иҭоуп. Актәи атом ҭҳажьхьеит. Аҩбатәи атом типографиаҿ иҟоуп. Ахԥатәи атом хиоуп, аԥшьбатәигьы хар амамкәа иҟам, абри ҳаҿуп ҳаҽҭыхны. Убарҭ асинтаксис аганахьала са сзанааҭ акәымзи иалкааны, убри асинтаксис аганахьала, убри аҩбатәи атом сара изҩит, аԥсышәалоуп ишааҩуа. Аха салаган урысшәалагьы изҩит убри, еиҭазгеит аурысшәахь. Избан акәзар, абри ҳашьцәа адыгацәа ҳареи ҳбызшәақәа еиҿырԥшны рҭҵаара ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абри хә-томкны ҳазҿу ҳаалгар, абри аиҿырԥшратә грамматика, аԥсуа-адыгатә аиҿырԥшратә грамматика, абри ааҩып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ажәакала уҳәозар, абарҭ ахԥаны иҟоуп, аиҭагоуп, аха аиҭагагьы аԥсшәа аҟынтә урысшәала аиҭагара уигьы уадаҩуп даара, уигьы ҿыц иуаҩы иаҩызоуп. Убри аҟнытә, убригьы саҿын, аҩны стәаны аамҭа уажәы академиа ашҟа мчыбжьык ҽнак ауп санныҟәо. Егьи зегьы утәаны аус ула аҩны рҳәан, убри аҩны стәаны аус зуеит, уаҩ дысԥырхагам. Егьи, ажәакала, сусура еиҵахам макьана. Шоҭа Арсҭаа иахьа имоу аихьӡарақәа зегьы ихала даныхәыҷыз инаркны инапахьы иааигаз роуп. Инапы злакыз иарбан усзаалак акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Иара дахьырааӡаз аҭаацәараҿы иныҟәыргоз ҳаԥсуа ҵасқәа иԥсҭазаара зегьы аҿы анырра ӷәӷәа ҟарҵеит. Иахьазы ихы дахашшаауам, ихшара ракәзар, игәы рыладууп. Абри ауаҩы анихьӡха, ауаҩра иаҭаху аҷыдарақәа зегьы илазароуп. Уи дыцқьазароуп, уи инапы цқьазароуп, иҭаацәа пату рықәиҵароуп, иашьцәа, иаҳәшьцәа пату рықәиҵароуп. Бзиабарала абас ауаа зегьы ирызнеира. Аӡәы ицәымӷу аҟаҵара, иԥырхагоу аҟаҵара, уи ҟалом, егьирахь ауаҩра иаҵанакуа, ауаҩра иаҵанакуа ҳәа иҟами, ԥсуаҵас ауаҩы дануаҩха, значит, абри, абарҭ аҷыдарақәа рыла дыҟазароуп. Шоҭа Арсҭаа ԥсыршьагас имоуп ашьха ацара, аха уи аганахьалагьы шьҭа зҽызыԥсахыз рацәоуп, иҳәоит аҵарауаҩ. Амала еиҵахаз убриоуп, абри саныхәыҷыз сашьцылан, Ашәарыцара бзиа збон цәгьала, нас ашьха сымцози, егьузи, сабгьы дшәарыцаҩын, сашьеиҳабы уи дшәарыцаҩын, зда ԥсыхәа амам ала, саргьы убыс ашәақь шьҭысхратәы саныҟала нахыс убри сҵеит. Нас еиҳарак сара аҵарқәа ракәӡамызт сызхышәарацоз, ашәарах, абынҳәоума, амшәқәа роума, абӷабқәа роума, абӷаџьмақәа роума, абарҭ ахра сҩызцәа сыманы саҿаланы, абри Аԥсны иаҵанакуа Ҟәыбина ҳәа иашьҭоуп, Лабаҟанынӡа ашьхақәа зегьы еимыздахьан, убра ашәарыцацәа ӷәӷәақәа срыцны сцон, егьиуан, убри саццылан, аха уи уажәыгьы бзиа збоит, аха акы заҵәык зҽызыԥсахыз абри аҟазшьаҟны, убыржәы абынҽа снадгыланы уеихс ҳәа соуҳәар, сеихсӡом. Абӷаб акәзаргьы, уи ашьха тәеиқәа абас иршан ахра ианаҿагыло, Анцәа изишеит ахра. Ахра убарҭ абӷабқәа ҿамкәа, ашәарах аҿамкәа, иԥшӡахаӡом, иҟалаӡом. Ирыцҳасшьо салагеит, ажәакала, уажәшьҭа исызшьом, амала сцарц сҭахуп, сныҟәар сҭахуп уи сызцло адгьылқәа рышҟагьы, аха уи уажәшьҭа иуадаҩуп. Аныҟәара уажәшьҭа уса иҟалом. Аханатә ишысҳәахьоу еиԥш, Шоҭа Арсҭаа дхәыҷы аахыс акыр дидҳәалан иаб Ҟасҭеи. Уи иҿиҵааз рацәоуп, иара изы иԥсыршьагоуп лассы-лассы иаацәыригоу аԥхьарца. Даара ибзианы иаирҳәоит, ашәагьы ациҳәоит. Сашьцыламзи саныхәыҷыз нахыс, ажәабжь иҳәома, аԥхьарца иарҳәома, сидшәаӡомызт, сидтәалазар акәын. Нас саргьы сҵар сҭахымзи, саргьы сҵар сҭахын, уи аԥхьарца сахьынҳалон, егьиуан, ианԥхасҭасуазгьы убарын, аха саб уи сахҭниҵаӡомызт, абри аԥхьарца сахьынҳалоушәа аниба, иаҳагьы уи бзиа ибеит, абри са сышьҭахь иара иҵар здыруада ҳәа. Асԥадәангьы зҳәынҵаҟахызгьы агәахаҵа. Бзыԥ дуӡӡагьы кәарҷҷашәа иахыԥазгьы агәа, уарада. Фольклор аҟны иҳамоу афырхацәа, убарҭ аԥхьарца ианҵаны ианирҳәоз, ҳа ҳазыӡырҩуан, данаалгалак, абас шәҟалароуп иҳәон. Абас шәҟалароуп иҳәон. Уи Сасрыҟәа иоума, даҽаӡә иоума, ажәакала, абас, убри апринцип ала ҳрааӡеит. Аҵарауаҩ Шоҭа Арсҭаа дызнысыз аамҭа атәы ҳҳәозар, зынӡагьы имариамызт. Ҳаԥсуа интеллигенциа аӡәырҩы реиԥш акыр џьабаа ибеит. Ижәлар иԥсадгьыл рзы илшаз даара ирацәоуп. Анцәа исиҭаз акагь маҷасшьом ҳәа азгәеиҭоит аҵарауаҩ Шоҭа Арсҭаа. Ҳабацәа ус рҳәон, аӡәы, зегьы аӡәы ииҭом Анцәа ҳәа, зегьы. Аха сара исиҭаз маҷсшьаӡом, даара ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы ԥсҭазаараҿы амала ҳәарас иаҭахуи, иҵегь сылшар аҭҵаарадырраҟны, иҵегь сылшар сҭахын, аха, ну, исылшоз ажыҳәа смаашьеит, иҟасҵеит, иара иахьагьы уажәыгьы саҿуп ашәҟәқәа рыҩра, ус анакәха, хар сымаӡам аԥсҭазаара аҟны, сацәгьамкәа ус исхызгеит, ишысҭахыз ҳәа убыс исыԥхьаӡоит сара.